Jotono no khulumkha ani channel o, hwnkhe tomungno norok ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai. Omo rijak kha Office of the Kumarghat Municipal Council, Kumarghat, Unakoti, Tripura ni bwkhaktwi rijak kha. O advertisement number naidi 23 tarik, May mas ni 23 tarik 2022 o rijak kha. Advertisement number naidi 01/2022. Hwnkha hwnkhe oro je je permanent resident Tripura o tongwi tongnai rok apply khlai mano. Omo purely contract basis se wngnai 11 months ni bagwi. Hwnkha hwnkhe naidi omo Kumarghat Municipal Council in Agartala, Unakoti, Tripura ni aro no posting wngnai. Hwnkha hwnkhe naidi oro sajak kha application last date hwnkhe 31 tarik May ni 2022 rijak kha oro. Hwnkhe SBM expert post name hwnkha hwnkhe oro post khoroksa tongo unreserved post 20,000 per month khlai rijaknai, je je degree, diploma, computer, engineer, civil, MSc khlaijak rok apply khlai manai. Tei experience sanjak kha 2 years experience in software IT work in government private office rogo. Hwnkhe naidi walk-in interview wngnai 10 tarik June 2022 o 11:30 ni simi chengnai, aphuru norokni joto documents xerox copy khlaiwi original documents bo twlangwi ma thangnai. Hwnkha hwnkhe tomungno norok apply khlaina muchung khe apply khlai naidi qualification rok tongkha hwnkhe. Tei oro sajak kha instruction to the candidates, oro sajak kha naidi number 1 o sajak kha application naidi norok in favor of Chairperson Kumarghat Municipal Council, oro biodata ma rwnai norok 31 tarik May 2022 ni swkang. Hwnkha hwnkhe age limit hwnkhe 40 hwnkhe general, chini ST SC rokni bagwi 45 rijak kha oro. Hwnkha hwnkhe naidi oro candidate must with their application along with the attached copies naidi marksheet nangnai, certificate of supporting age, hwnkhe citizenship certificate nangnai, PRTC employment registration card nangnai, certificate computer ni hwnkhe tei caste certificate nangnai. Omo 31st May 2022 3 PM ni, 11 ni simi 3 PM jora tongo norok last date 31st May apply khlai naidi. Hwnkhe oro photo two copies nangnai, hwnkhe interview tei oral test rok omo sajaknai hinwi sakha oro ulo. Hwnkha hwnkhe naidi omo hwnkha hwnkhe format biodata ni ang ani description o mankha ri rwnai, tomungno norok apply khlaina muchung kha hwnkhe download khlaiwi print khlaiwi apply khlaidi 31st May 2022 ni swkang. Hwnkha hwnkhe tomungno norok apply khlaina muchung khe qualification tongkhe apply khlaidi. Hwnkhe ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkha hwnkhe je candidate interested tongnai apply khlai naidi. Hwnkhe tini ni bagwi amsukno wng sithung, jotono no hambai.